Jotana lamsogo hainai taisa tinin ani ketal vlog fungni basawoi jana la phiogi naimala yang wati kebangma ke wawi tongo tini aichu misimi wati wamani nogui ma khanana rokchi nobus kangni lama wa wati wawi teijo moksugo jaga wa tamni kangke lama kuthubula tai yang harok phaibayo inke basawoi makhang roksui pai tabo kangke tei nangrana phungba sakhina tei nangai mana wo yang ama ke sarok muthung tongo tini phungo ke durcha tai logi wa ke pheba jaklaijak pungni mairoksai nangi paikya ke tabu kangke srap sares khai tongo mairoksai pai tini kangke ani room no kisa clean khaina hani tongo ang room bo kisa clean khaije balok Swkha ke taislama gane dila chino kangke nobus kangke gari rok joli thaka ke pura haduli nobus ko mang khapai ke ba tini mani roko pura haduli hain tombai kata ke am kisa clean khari rena noksi bai khai kise ang o nokuna kunani je o bank sungmani ke abono bukrane da angke bukrai jana mani tongo kangke abong ke bela wa kolok ma nok bishing rogo ke bejar ke batinge noksi bai khai nok bishingo moila angma bo atei nok kuna anti rogo si bishi moila ango o bank amo haisi bishi nok sitra rena gamse bukrai tongma se mokolop phone habi ro phai atingi tam budi mangkha angbo chosma thubui bukrai ma chawo nei chosma thubui nakha angwaspa no atei chosma ro tustubia do bite uskuti kapro rogo thuban rok nei ton kangke thubjagya tamnen thubiani bagai thubna suda muchungya tamne lasima hai ingta ingya tingai noro bukrai bai tabo kangke moila hoi tongta ge tam tini ang clean khair bai kangke living room khaiga ta kitchen getai bathroom getai jeng thumani room kaisa kaisa room chikon amse khaiga ta tai bat baki no ke khna khlai renai inge papos rok bo pura hasing tongbai kangke bukrai bai nai ta suna nang tongka haipano tin rogo sulia next time rogo ang subai sinai ta papos rok no room clean khaimani bo clean khaiba kya room clean khaibo do o bukrai di ba dia pro mokolo phone ke sahabiru woi pura mokatam nan aramaya naya haisin tongsu hale tabo kangke horni musong tongo tamsong tongke muya buti khai tongo lubia kangro roi ketai bantar jangke amsake motomo thob thogjak suga ang inke tai mungsa kangke mangsho abong kangke monai songkha do anbu prangjak borok phailejak bla tak sarigo berai tongnani hene inke ba wagwahan kangke bo songkhata ge mai boyang pota thani box serka diponi mai kesang ke ma tongbla angke ba tingki pota thani box serka ta bara angai kesang ke phungrogo sum thangi di ba tabu to satungni ke ba atingi kom khena box serka ta ge monai songbo thanglaina naikha chai pai borok boyang chin nogana un tongo borok bo bara bisi hajalia ge borok bo mairok chai pai horbo angkha nei thanglai khata saru noita tam to kangke ba yang bo talbo pilala Kuzak tamne rutuk khai phung kolok khai tam rutuk sana tam rutuk ni singdak tema se mungkin ke nasutir ko jana khai sirok ni bojaga bishi borok na emotional klaiman bong ni mokolo se borok na emotional klaimano sirok naiman khe bin bel no ang o supa pons ni ungklugo khlaye dair mabla ke bonu kui tongo ke tabu abo karina nai tongbo karima ke karina de no kui tong khabo ungkluk tei karima eng tong khata yang te thanga do chak suga no eng te hela khumrok sumani moilang bai suka hanai rania ko tabo ke an logino lewo sorbo khlai khana gana bokisa phataro thangphai mani ke tungjak Swkha ke ba tingi sombai khlai lewo sorbo khana ga din song ke ba tingi srami khana gana tai thanda ro tini mar kena tung Swkha hani sadung jang gandi wa hapai toman amsake tung khatini tung mani pura basak Swkha ye makhang ro ka tei khema ton kha makhang gang ke to se hole ang hai kena tei misi toni kha ta kisi sale thang gan ne thoi tong se amsake thoi man le pura tung phla mani ke ba tem bas khlai hai ke man thai jo mukhi ro khna sa hoi
Hachugui din lai tongsiwan tong katem. Sabai manli ya ta kisa tongkho amo ke sari ko chasina. Tabuk sana ke sabai mando sabuk han ke bohok gas ma haing go bele mukhi jamani. Ke wa phiriso dai doni sinita. Tabuk ke amte mukhi sram gana chin kokborok bai to amte si hano wan sabai to anaro singke ba an logi amte mukhi janan chawung kan ke ba tingke bono sram regna da. Ye bo kan ke amte kumun rok thokje do bok ke thangsi thokja ko mukhi bono hain ro rawi kan ke kumun bo chu saya atingke bono somosor oi mukhi sram maruta atingke simsi bo chawo amte no. Mosok ke thang bai ke se sram sar dini chawung ke ba tingke mosok ke thang bai ke sram sinaita. Haifun anaros ngangke amte mosok ke thang bai mukhi thile thobusi. Tabo hengke tokti baja sergena horni bagai kesak ke ta khombutui omo hengke polti tok butui hengke polti tok butui no tini no sernai tamni kangke jeng an logi bai kani si janai ama hengke to tokti roksai hengke ba tingke tini sersinai ta ek logi nang bokho ke sersinai tamni kangke alada ke serka ke jorauna o hengke ba yang pias mosoro ria ang tokti wo sombai sute simino rekata segrena nangya ne inke ko tini no ek loge ke seri rekha inke abono kesartei jono khaksa khlaina lai sinaita inke an login no kobang kokrenai tam ninke bole bosaiba taisa kobang satata anglai bihik ba inke haibon ang tokti ro asuk saiman the do ang bo asuk ke ba ge amano hangke akran baja seri rinai ge jenglai tokti chawan bole kunphan masa je angke ba tingke bono akran baja seri sinaita amse akran kishon male pura hor se jla sake sangsari woi pura kiri thangsu ka pura bukhasi dik sang mathang siwani inka moke iko phungni mamui rok tongko songna nangya obono tini horobo jeng bagi chalaibnai motor mui mungsa angke monke denta buti songmani inke maibo iko tongo kobang mano ge horni mairok saipai rumo phai asuk tongphai mani ke talpilala naisai manai kya tini to buti purnima yadi ba angke ba talbo pilala ang Swkha ke tinin bagai amsuk joratin ang sina